Southwest, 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 southwest. Uy, andito ako, healer nyo. Come southwest, come southwest, come southwest. Five seconds, Biggie. 5 seconds, Biggie. Mo dyan, reset ka na lang sa'yo ah. Ayan o, execute. Bigil on me. Need ko mag-kite. Ayun na. Ayan, iyan ako. Need ko mag-kite. Come notice. Pre, Ikot lang, pre. Ikot lang. hindi kita makita. Marka niya kasi PC, pre. Ako na nga. Paano nga, shield mark, follow shield mark, come, walk with me. Ano nga yung leader? Execute nyo nga. Ito nga yung mature K, yung mature K, pre. Pakil nga ako neto. Ready? Mature K, pre. Hindi ako makapag-mark eh. Ito tong mature K, pre. Ito, naslow ko. Di na makakatakbo to. Patayin nyo nga to. Yan lang yung may damage eh. Okay, nice. Stun. Okay, execute. Sinilence ko, pre. Nice one. Pero go southwest. Patayin nyo. Okay. Help Zoro. SE. They all push. Go with me. Longbow ready. Putang ina naman, nag-longbow agad. Sige lang, okay lang. Magkakalap nga tayo, wala tayong mapatay eh. Magkakalap tayo ah. Papatay nga ako nito. 5 seconds. 5 seconds. Ready pati ka Arbing ha, mag-stock ka muna pre. Sige lang, sige, magkakalap tayo. Wait lang, chill. Wait. Adobe oh. Wait. Okay, ready. Carbing ready, pasta ka na tol. Wait lang, pag nag-clamp up sila pre, ready. Wait. 3, 2, 1, on the ground. Kill this. Okay, nice one. Okay, walk. Ito nga, gago pa din yung nga to, full clotty to. Pa-interrupt ako nito. Full clotty yan, patay nyo. Patay nyo nga to, 5 full seconds, clotty. big. 5 seconds. Kahit tabit SE. Namamatay si Cardo, kahit tabit SE. Bigil. Pasok sa bigil, Cardo. Tabit SE. Patay nyo to, random E, pre, pa-random E. Patay nyo, nice, okay. Okay, wala na silang deep, 19 wait. seconds. This one. Kill this. Ready, E, 3, 2, 1 now, drop, just drop. Nice, okay. Come south a bit. No, pull push na. Random E. Ito yung dual sword, papatay ako dual sword. Ready, we'll lap inside in 5, 4. Wait, tumakbo na yung dual sword, mamatay na. Okay. Papadala. Yung This healer one, naman, this one. top GG. No, we cannot kill healer. Masyado makunat. Diba? Ako na yung mo. Sige, brawl mo. Wait. Ready. Wait. Hold E. Ready. Just ready. Wait. Ready. In 5. Wait. After Guardian. After GG. 3, 2, 1. No. Uy. Kill this. Nice. Okay. Ito, papatay ako nito, bobo to. Ito. Kill this. Don't overchase. What the Zoro fuck, Jurato. Zoro? What the fuck? Kill this. Patayin nyo to. Why are you there? Ito yung dual sword ngayon, Dalawang dual sword to ah. Ready purge ako ah. Wait lang, 8 seconds. Ito. 5 seconds ako. Sige, no, don't chase. Tara, Satis. Sige lang. Sige. Ito nga, nasa east side. Gago, full boss na pre, oh. Nag-spawn na lahat. Uy, gago, down ako. Ayup. Uy, Sige lang, up nyo lang ako. Kay. tangina, bilisan nyo. Kita. In 5 seconds. 4 seconds. Bulot kasi healer eh. 4, 3. Okay, Two. bad ako. Agro. May bad. Gusto mo? Calming na. Tayo. Tara. Tayo. Hindi, huwag kayo mag-out. Mag-out. My bad. O tara, we out. Masyado naman dami pre, magpa-proper na to. Kukupalin na tayo na to. We out. Dino-zombie na tayo ng sobra. Dito, come outside. Ano namatay si Zoro doon? Sino tong blue? Proper na tayo. Hello? Cardo? Hindi, si Cardo. Cardo. Ginagawa mo? Nasaan? May maraming Marami na ate-rate sa kanila. We out, Oh, pre.
Balik tayo. Babalik tayo mamaya. Yan nyo sila. O tara, cheater, arbak. Cheater proper cheater. Bagos, gagangan tayo, Pinord ah. Di ka nagang. Gago! Ito yung mature K! Bigyan nyo nga to! Pagang kayo! Bigyan natin mature K! Bigyan natin si mature K! Mature K! Yan! Ito! Si mature K! Gucci! Tier 9! Patayin nyo yung hype na to! Patayin nyo to! Tapos magkakait tayo, mobs ha! Sige. 3, 2, 1! Patayin nyo na! Hanggat maaga! Nice! Putang ina! 4-4 go! Wag lamp up. Kambak! Follow the round! Pasok nga kayo ng choke! Naka night armor ako, pasok kayong choke. May nakidnap ba? Come choke. Wala. Goods. Walk in northeast. Northeast ka bit. Sige lang. Wait, clap mo, Darcy, random clap. Guys, random clap. Yo, kahit spread. Kite lob. You need to spread. Hello, spread a bit, calming together. Spread a bit, don't leave the front. Mga tanga, don't leave the front. Kambak. Calming, kambak. Pasok kayo choke, pastor nga. Tangina nyo, i-calming. Yo, si Darcy mamamatay. Yo, net mo ron the choke. Pasok kayo sa choke. Pumasok kayo ng choke. Calming nyo nga ako. Wala ko calming. Clap nyo lang. Okay na. Gago si Darcy. Ito nga. Patulong kay Darcy. Wala pa akong bigil. Kill this. Okay na. Bigil na. Okay. Come northeast. Full push northeast. Calming together. Patayin nyo nga tong Ronit. Dual sword. Nice. Ito nga yung nasa inside. Ito yung nasa inside. Yun na iwan. Yo, come back. No. Boys guy. Northeast. Kaya Carto, ko. ba't mo kinain? Northeast. Night armor on the choke. Hellion hood. Kahit ano pre. Northeast. Iwan na si Cardo. Northeast. Full northeast. Full walk in. Wala ko mana, hayop. Sige lang. Kaya mo magpamana. Kaya ko. Teka. Pamana ka. Come northeast. Teka lang. Come northeast. Sige, kaya ko pa buhayin si Cardo, pre. Northeast lang. Okay. Northeast lang. Sige lang. Clap nyo. Longbow. Nice. Ito nga patayin nyo DPS. Ito. Tara, walk in. Nice one. Nice clap. Tangina tol. Dito lang tayo, man. Stay tayo dito na shock. Sige lang. Stay lang ng choke. Play tayo choke. Patayin nyo nga to, sobrang sakit. Okay, patay na din yung healer. Calming together. Okay, kite back nyo na. Kite back nyo na. Gucci to ha, yung nag-Helion hood. Gucci. Gucci. Huwag niya agro. Patayin nyo to. Okay, wait. No, don't overchase. Papamana lang ako. Sado na madami, puro double sword na pre. Out. Tayo. Masakit. Walk no. Bedrock. Ano, paslant yung bedrock. Paslant. Mantap. Ang ina mo. Ayop ka. Ang kite. Umuwi na ako, gago. Kaya? Gagi, bagler. Ayan. Goods lahat. Walang naiwan. Kay. Run. We run. Pa northwest, southwest tayo. Dito tayo daan. Ito, ba't may perch dito? Saan? May gatherer pala. Joke lang. Zoro lang casualty na. We run. Tang ina nyo. Ito, ang dami. Wala akong naririnig na call eh. Simula may naririnig ako. Parang unlim eh. Alam mo yun, parang wala eh. Ingat kayo dyan ha. Southeast. Ingat kayo southeast. Wala kayong healer. Oh, sino yung namatay na yun? Ba't may namatay doon? Sila maglalaban dyan man. Bang muna tayo, tapos kakain tayong boss. Balik na tayo cheater. Balikan muna natin na cheater, pre. Paano ito katapat yan ah? Tangina, tas magmamasbuwa, no? Salig na kami. Gago ang Gucci nung BL nabuo yung 4-4 na Mature ito. K. Bobo ng mature K, pre. Feeling secret weapon si Gago eh. Dalawang
Tangina.